Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Actually ngimthanda nje bevele ngimati mina ukuthi yana bengisatokhuluma ukuthi kwaba ne problem vele cha phela siphiwa sisakhuluma Bovela umati ke bamna uzange ungitshele. Ich bei Maschine serante ngihlupheka. Yana inhlupheko thina esibuka dona sibuka ifunga sasive sala lamswazi. Ya bengdo cela kuboleka imali. Ayilingana 1.5. Imali. Ngasebenza ngidavete. Ngikathi 10. Ngikathi next year. Ngijwayela kabi. Usho kona phathi vele mzayigcina yile kuyo. Ekithanga kabani. Ephanga kwenta phela mzala la. Kude lokho sekumele sale vele ngiyele kuye mzala. Ihlangana ngani nasketch Ngubani lo? Amanda nihlangana ngani nasketch Ngubani lo? isivile le story seni Story sami. ukuthi wena uthumbe sketch ukuthi akayodubula lo yantomba Iyobanjwa Nguleshone Nayo. utmisele ngani empilweni usafuna kuphila yena umntwana wena uhlonipha usafuna kuphila Nayo ngikutshelile mina ngathi ngikhulele. So uyophoka ungishaya nje mina ndakubopha. nyala ukhulelwe la ukhulelela abantu laba useless Usho bantu useless. awusho ngokimi ekucaleni ukuthi sowamiyekela lo muntu ngahamba ngayokhuluma lalela ngiyakhuluma ngahamba ngayokhuluma naSiphiwe lengasho ngathi wayekela indvodza yakhe ngakhona ngafika ngaba nenkinga lengathola inkinga Uyacabanga nje wena ngabe ubona kuyi-opportunity lenhle le awunamsebenzi lo mflo lo baba lomphana lo unemabhizinisi incumbi wena nje ngabona opportunity abanye amabhizinisi ngihambe ngokhothama yena mina nyaka ngeke ngiyende lento leyo ngiyakhona ukuhlanganisela ngiyaphandela mina kude ke nami shaya imadili zami mina ngithola imali angenelana nalo mntwana hayi asengikubamba nalicingo bathi ngakusotha wena Elif. Ngiyafika baba wakho. Unjani nina mfana? Awu, ngihamba ngicela ukuthathela lokho. Siyacela. Ngithathe itingo tami lapha ngokuqeda. Sayonga phela imali kuyasebenza ngasesalweni lakhaya. Manje angitshele bhuti. Utawuthini lo mshadikazi nakeva ngalomntwana. Ofunze kutika lekudanga wena uSiphiwe. Cha ke phela mina ke ungayi ngelilanga ngibuta neSiphiwe utawuthi nakeva ngana ngumntwana. Kwakufuta manje. Kwakufuta. Kwakufuta bosulu umfihleleni. Usho bani uSiphiwe? Bomfihlile phela ngeke umfana achamuke sekangaka singamati. Usho kumfihla. Wena bana loba netindzaba takho letifihlekile umntwana ufika sowumzala ungaka sola sitshela ekhaya. Ngoba lo mbala lo akafuni wabala ekhaya. Hamba njani? Lo Kholifu. ngala ekhaya lo. Awukhoya. Ngifuna kuvamile ukuthi utawuthini kuSiphiwe. Awusho yena. Ngalo mntwana Sicela phela. sesimbona. Wena yathi Wathi mina ngiyamangala ebafo yathi ngiyamangala mina. Wena seyafuna accept umntana wakho mina kodwa mina itolo lokho bocosha umuntu wami. awufuna ukum-accept. Angihlali ngamse lo wakithi lo. Asikungqengqe. Ngeke ngihlale ngingam. Wena ulethe amathubhu la ucabanga ukuthi siyaku-accept amathubhu. Nawe wahlala salithubhu leSport. Si-accept athi muntu uyanani. Nawe wahlala salithubhu leMolena Sport. Bathi nje siyabonga. Letha nenisali
Chupu ngatala chupu. Siyabonga mhlawumbe. Ngatala chupu ngifata kanjani? Wena kitawutekwa takho wena. Nomunye unyongela lo unyongela lo. Awumangale andikuthi kusetalo abanye. Lo tsotsi loya. Yena lo umhlokati lathi ufuna kumshada. Ngifuna ngathi bangaze behle babangifake ngibona ukuthi abakhona yini. Ngiva basumithisiwe nalo umsebenzini wakhe. Useni manje? Yebo, lo kontombadala lo kwadutshulwa ngusiphathi bethi ukumithisiwe. Akamele ajoba ahambe. Akahambe la kuhambe lo mfelakade. Bantwana balakha ngesibangasi ngesihlalo singabemukele nalo mfokadala nje la. Unjani? Usayiva phela siphiwe. Afathi netindoda lelo wasebenza khona mina. Hayi, ngiyathi ngiyathandaza nje. Singane kube umuntu lo intombini mfo. Lo ngazange nje singamane simteke andi. Thina kambe Singamane nje siyamutekela. Lona hamba uvusa indvosi yakhe. Uthathi ibona ukuthi umfathi lo taba walakha lo taba ngene ngesikole. Ehamba sengiyogeza bheyiwa mina. Lo taba tekiwe nguye lo taba ngumfathi. Utakuphatha kahle futhi nase silo siphiwe wakhe. Awuma utambona noma mncane wakho. Amara nami utangikhanza anti. Utakukhanza. Hawu utangikhanza. Uyakhona ukugivana. Angidlali. Hey! Uthini manje? Nginifutile ngangishiya. Ke wena antizo utasendele yabona. Okay, ayisawubona ke angasangihamba hamba. Ufuna? Sabona. Hawu songibuta kanjalo wena nyalo. Akusolo bosho utolo ukuthi angithanda. Akusu. Ngiyakuthanda Amanda, but there's something you need to know. You are pregnant. Yebo, ke ngingakungilapha ke. And uyathi ukuthi kimi kunasiphiwe. Manje ke ungabona ibeka indaba siphiwe nasobabili. Ngoba umfazi siphiwe nasobabili. Okay, nyalo ngicela imali ke esibhedlela. Futhi nje bengaba kuhle sihamba. Ngicela imali ke esibhedlela. Vele mo serious lenzaba yakho yokuba pregnant? Yes, ngicela imali ke esibhedlela. Ngosi abort ngiyacela. Hayi ke manje ke. Ngicela. Late kodwa indaba. I can even pay you for that. Ngangidinga imali yakho. Ngalapho ke ngene. Imali ke esibhedlela. Isende. Noma cash. Sinale ngikhuluma. Le ungayifaki leyo. Amanda usangithandza yini? Yes. Ngingako ngeke nize ngibulala umphana wakho. Sonyalo, cela imali ke esibhedlela. But then uyakhola yini ukunakela mina lesimo lengiso lengibaba kiso futhi. Isimo lokuso wena. Konke kuhamba kahle ngicela imali ke esibhedlela. Amanda I thought uyakhona ukucabanga into ucabanga isisi. Lathi busise kwani? Umfana basibusisa. Stop ngicela imali ke esibhedlela. Mani ngiyashoda nayi receipt nayi. Wangithethisa wathi mina ngithengisa imoto. Buka ke uthi ithengisa ngubani imoto. Ibuya le receipt. Ungasakunako konke lokho. Buka nje lapho. Lokusondela manje. Okay, siyabonga. Bani ngiyacela kule nto ucabanga. At least ucabanga. Kodwa ngicabanga nje ngicethile cabanga. Siphiwe wathi ngisale moto. Usenda imali la. Bese solunza into yakho. Siyabonga. Hayibo mzala wahlala wethu kanti njani? Hayibo kahle bomzala. Namhlanje kule imudi le another level. Yathi nje ngendlela engijabule ngayo. Hayi. Ngapha nje endless hug. Kahle hle vele kwayisheti la. Phela uyasho ukuthi kukhona lo shoda ngakho. Athi ngikhona mina umzala. Ngiyini? Ngi-breadwinner. Lizakala limnanzi lo gama. Yini ke? Hayibo mzala. Uthi just uhlala phini kahle wena. Uyasemzala vele ngihlakaniphela uyangathi uthi ngivulele ngala ngavula kadzeni. Mama. Noma sehlakaniphile mzala songazi wento emini ngaso. Hayibo mzala. Okay mzala ngabe usacabanga kuya kuSemphiwe ngathi ngakutshela info yini. Ungacala. Khona manje ngikhona khona lapho ke mzala. Wena wale nevideo mzala ligcine ku. Ngimsendeleyo. Abuke sengikhohlela kuyikhohle. Phela ngeva nje ukuthi wasuyingodi ngavele ngayidelisa ngaleso sikhathi.
Wayidilitha ngaleso sikhathi? Yebo, apha mzami nangifunda inkinga mina. Athi mzala asambe. Awukasibonana naSiphiwe mzala. Ukhuluma ngani? Awukase mzala ubonana naSiphiwe. Mzala, mina Siphiwe. Hayi kahle. Bayasho vele bathi ngcono ukuthemba litshe kuthemba umuntu. Emzala mani, awusathembi mina bafika. Mzala ngiyileke kuSiphiwe ke namuhla. Boyofunani kuSiphiwe? Ngiyile beke wakhe manje njengoba besivumelene. Asho phela wena bese seyala wathi ke angihambi ke uDifela ngifuna uDifela. Ngiyile ke ngithi ngoDifela ke nami ngithi ngifuna ukuzama ngakho imali. Manje uthi Siphiwe ngibalisela nawe ngitshela kwaye ukuthi sokhathele kondlana nami. Manje Siphiwe uthi ithathwe ngimi. Khona nakukhulumile kungakuva kahle anguconsi sana. Uthi sethine yathi labantu ngiyangicaphatha ngithi sineke umchaphatha. Yathi mzala ngibabhlungu nabe ngiwole lo sukela mina bantwini bonke. Sukela mina emzala. Mina bekasho ukuthini nathi emzala wathi le video iphunyukile yahlala tandlela bekasho ukuthini siphela nathi siyamchaphatha. Mzala ngathi ngani mina bantwini bonke mzala. Mina ngikondla mzala. Mina mzala ngithenga into mzala ngakha imali usukela mina emzala. Athi mzala bengibuda mzala ngisho siyacabana mzala yathi mzala angiyithazi vele soyena. Mina bantwini bonke mzala ngaphoca wena. Hayi inkinga le sentekile ke mzala Siphiwe uthe telefoni yami nyalo. Phone yami ihambile nyalo mzala. Mzala ungayinaki mzala amafoni. Mzala wena wasoba kanjena awutshela mina kahle kahle wasoba kanjena yini inkinga mzala? Mzala te mina kahle kahle ngihamba make mzala siyele kuSiphiwe solandzele ifoni yami mzala ngiyacela. Mzala ufuna lo mfuku ingodi mase ngitshela wena. Ifoni yami intimbo imcoka lapha ekhaya. Sale simtshela ke ukuthi ke uleka namhla ngakhe imali eningaba. Okay, sale simtshela ukuthi sala sinika ifoni ngeke sambophe emaphoyiseni. Mzala mina yathi angifuni nje ukumbona lo muntu. Awusafuni ukumbona yile kwento wasafuni ukumbona. Emzala singichazela bathi uyingodi lo muntu. Mzala khohlwa ngaSiphiwe. Hayi khuleka mzala kodwa khuleka kodwa icelela ufuna iPhone ufunani? Mina nginamhla ngakhe imali nami. Ngiyafuna mzala. Uyayifuna? Okay ke mzala. Khohlwa ngaSiphiwe. Thina ungakhohlwa nje ngaSiphiwe. Mina ngifuna nje impilo nami kungene Siphiwe. Angimdziki. Khohlwa ngaSiphiwe. Khohlwa nje uthi khuleka mzala sengavele ngiyele. Ngikuthengela iPhone mzala. Hayi mzala khohlwa ngithela memory card yonke ivele khona. Ngeke ukubalisele nasengithengele mzala. Mzala ngeke. Wena ungumzala wami mina futhi ungisiswa mina lo mncane. Mawuse ngibalisela nanyalo kwaye ukuthi uyangondla. Okay ke. Hayi ngengiphinze. As long as ungithembisa ukuthi asiphize sithi vu igama laSiphiwe la ekhaya. Promise. Pinky promise. Nakho ngo esime sami nkosu yabo andilela ngani nalo sisuso yethu ndikufunda sengimlona shaka umhlaba ingonke lo engaphathana nemafosholo mina nje sengicenza la khaya ingene mphatho eduma kude kani nyalo ba officer lo sisi ngoba bayathi simele ucenze ba officer lo sisi nyalo bathathe ucenza mina uyawukhulungele kanjani ngathi ngiyimile ngicabanga nje noma ngihambe noma ngimele lo mholo nakusangishaya ya angishade ngihambe yakhala kanjani ngishade ngihambe indlela etawusita mina nje ngishade ngihambe Hawu kwendeke ifashoni lamasati kwakho sohleti phasi ifashoni sowuligonile kanti kwentiwa njani nakusenjeni mosingiyenda lana kubuhlungu letshani akwendiwa phela kanjani andikani ngikwentiwa njani asinako ngiyenda lana ngetandla buka nani mawucenza wena uba ngale la kunalo mina ngakhona hayi ukuthi wena ugcibe lo tshani nawugciba lo tshani udabe usubona ngani lo ngakabucenza angithi phela aningekushanyelwe ke phela nesimilo njengalo ngikutshela wenda kanjena ubhekisa ngalo wente kanje hayi ukuthi wena ubhekise le la kunalo tshani ngakhona udabe usubona ngani lokucenzena lo ngakabucenza uyabona lesuka kanjani
kukhanya nje kubonakala nje usowucenzile sowusonzela hamba phela andangicinga kwenda ngithweni edolobheni yebo ngisaya edolobheni vele ngani ukuphathiswa njani la kuwe bongiphathele yogade ani ngiyakushiya amadada ayingela dada awubuya solo sifundisa kubona simini ngaphathele into etawusita mina akuhambe phela ekhaya sele manje angishade ngihamba angathi uma yena dima kude wakhona ngafuna lokunayo wavuma ngihambile liphumene embova uma ngathi ngihambile ngayikhaya nayo ngephambi ngiba lecenza bona lekhabo amandla ngiyofika senginjanje nangiphethenza sengithenza ngiyacensiswa ngiwashiswa titsha mfati waduma kude nje nahlale nje ayicela ivuthiwe ngihamba mina ngikhathele mfana ngafa mina Lethu. Kunjani? Kabajani bhuti. Hayi, vala. Angete ngakulukhuni. Ngete ngalokuhle. Njengaloku wathi ukuthi le job plus ayishaya le. Sayishaya. So bese ngikhathele intasinga phela bhuti wami ukuthi ungivedele. Because sakhulumisana phela ukuthi hayi sitawuhla nathi lokuncane. So ngidele yona bhuti angifuni bese nje songidlasa nje lite. Base nganibhadalile. Uthi in the meantime. Okay. Ufuna phela abantu babeloko basibona. Bambana. Akukhuluma. Bambana. Akukhuluma. Bambana. Bambana. Bambana musa. Ya. Kumbe lakutshela mawujojo. Hayi. Qalele phasi. Ngathi ingiyo kanti uyangishaya lana. Shayelani muthu. Plus ngedesadi. Buke angishaya mina. Ngiphazamisa. No. Engiyo. Number 1. Bathi ke lalela ungithenze ngafuna sithenze esinye isibhane mina ngahlala ngivale ebholi. Lethu sesiningi isibhali. Okay. Sesiningi isibhali. Ngesabe mina ngihlala ngivale ebholi ayathi mos number yami. Ngithenze emoyeni. Sibhali safiwe. Shayi ijob doti. Ubonile ukuthi usilwane inkabi yadonsa mfethu. Noma kanjani. Sure. Ungibona nje ngetika ngibuya khona la ngekhathi. Vai. Hey babo amahle kunjani? Nje ngangizambona. Amahle ungakwadi ukuthi emsebenzini wakho ungasho. Ngiyathi kona yini kwesikhuluma manje njonge amalanga ukuthi ungedi la yebo bathi ke bangireceive icall bathi kuphuke amahle lekhaya manje into ocela imali ukuthi manje simsendela to khona kwesibhedlela uphule ngibana amahle ngini akaphulwa ngokuthi imali le bekadlala manje ungifaka njani wona awubona usasuyeni babakho noma amahle ngitshela ungilamalanga ukuthi ungedi la yebo nyalo kuphuma uyabona ibhizi ngani ngithe nami airtime mama ngiyabona ukuthi ibhizi ngani ngiyakubona ngicela imali uhamba uyosendela imali uyofuna imali leteyona so uthi imali wena
ikhona imali oyibona loyibona angathi phela emakhikeni akho imali uthi mina okay imali imali ngathi kuthiwa okay imali kude kude imali nangabe nje into into lefanza ukuthi imali lana kude imali kude kanjani imali ngoba phela usebenza yona kude imali lekhona uyakubona mos into tiyavuka kunjani angitati phela mina uba ngiphathela kimi kuyaphela kuyehla manje angikwadosi kanjani into abekwa yini mase tolashwa yini lo ubhizi mfana nje kwanyalo hamba ubone kusola kanjani bafathi ukuthi awunanhlangano lwejona wena ngidayijoyina ngani imali ngani imali kunika yona ngithengela lo mfana timvu latidlawo amahle bafathi bajoyina inhlangano ngaphandle hayi ukuhluphana kanjani nana nje unahamba ubone ukuthi imali usasaphi umnithi umfana esibhedlela manje kwafaka kwathi nje imali uma ngifaki anginamali anginamali kanti lo mfana wasewabani nyana ufuna kuswabani wakho phela lo mfana manje ngalokho manje sesangitibonele mina sesangithatha kuyimali cause uyathi angisebenza awunanhlangano wena ngide yonke le mali wenda kojona kwakho kuyitela uyifaka ayitela lo mfana wakho akayidli kunemali nobe uyayidla naye ungaka wena udla le mali ufaka wena uyifaka nje itela le mali ngiloko kwenta imali nje wena okay manje lokho kubaluleke ngani ukuthi ungakusho nyalo esikhundleni ukhipha imali emfana manje ngathi kuthini bona ukuthi wenda kanjani ubona ukuthi lapho khona imali ukuthi kanjani mina ungangifaka enza ukuthi imali anginamali nyalo nje mina umuntu ufana esibhedlela bona ukuthi wena wenda kanjani uthi igayile lakho liduku ubone nje mina ungangifaki ubhizi ngiphathana ngestress anginamali ngiyakutshela hayi nanhlolo nayo ngifuna bona ukuthi anginamali cala nokugibela emakhumbi lana ngizaleni la anginamali vele kude imali imoto kude abantu bafuna ukuthi imoto yabo kude imali ofuna imali la uphulwe ngimbi mfana badlaliswa ngimi labeka kudlala I want to introduce you here. Yes. Mawakho. This is my daughter, Lebengutshela ngayo. Yini? You shouldn't be like this. Sikhulumile sayicetha. Khombisa nje mamzala na umfana. Khulume naye kahle. Ngikhulume naye. Ngiyam-introduce phela ngiyamtshela ukuthi okay, so I'm introducile, so then what? Should I hug her? Yes. What for? Even that. What for? Sure. Yini ngani wena ngawo? Yini yani? Phela Siphiwe, just be matured, cool. You shouldn't be doing like this. Lo mfana akanacala akati lutho. Oh, ngimlene icala yini? Uthi umuntu onecala. Some introducile, it's fine. And then that's all you can say. And that's What all no? you can do. What no? Ngidaza ngimthathe ngimbhambise. Ngigitsise noma ngimeme. Sure. Okay, what you should know is she's going to stay with us, Landli. Go. Landli. She's got nowhere to go. Uteka baba wakhe. Uvuka sekawe kude nawe angaya khona. Uvuka phi kanjani? Hayibo ma uthi makungakusitanga. hey kusiyami baba ukuthi angihamba ngiyafuna la ngumuntu nje la dolobheni la umashonisa wala dolobheni ngamba ngite khona mbambaye Awu mawona fike khona mbamba lana mali takuphethela tonke inkinga sidonke silahlele noma makuthi ngakusita lomganani mali ngifuna nje 300 rand ma sesibuke ma awubambe makubeja ukuthi sibhalisa abantu mali lapho phasi ngamabhukwini utela kanjani kuba u-30% mawa kuba u-30% yana make sibhadale khona kwenyanga siyakhulumisana futhi mabe ufuna sikhulumisana ukuthi singaqhuba inyanga bathi kuqhubeka naleti mali namathola ayanza nawo make sibhalisa abantu balisa phansi phansi wakabantu phansi badla kuphi okay emake phansi usebentela kuphi usebenza lapha enkampanini yetimoto kuthiwa Parks Motors.
I know. Para musica de la nafano. I know. Para musica de la nafano. Pull up, tryna pull up, tryna pull up, ain't tryna pull up, Silibandla la Iyobanjwa Nguleshone Nayo sikhuthata ukuthi onke emaswati abambisane nelive ekulweni nalesifo se-COVID-19 corona ngokuthi sihlale etindlini. Libandla la Iyobanjwa Nguleshone Nayo lende tonke tintfo lelingadenda kuze kuthi emaswati athokotele kuhlala etindlini. Thumela kunayi inombolo kuze uthole luhlwa letintfo lesitibekile kuthi emaswati athokotele kuhlala etindlini kanye nathi. Thumela umlayeto kunayi inombolo sihlale etindlini maswati. Just call himself rappers, so overload. Chillin' with my squad, we down with my kings, we down with the kings and my queens, nigga. Hey, I'm the greatest from the old, but don't call me a gold. I'm from the base of the Thai school, nigga. I'm gonna pray for the Thai school, nigga. Hey, I know. Para musica de la nafano. I know. Para musica de la nafano. Pull up, tryna pull up, tryna pull up, ain't tryna pull up, I know, para musica de la nafano. I know, para musica de la nafano. Pull up, tryna pull up, tryna pull up, ain't tryna pull up, Pull up, I do with a passion, you know me, I don't ever tell you my name. Every time when I'm going at the stage, everybody screaming my name. Double Z, if you don't know me, that's my name, and I'm putting all the cards in the hood. Even if I go everywhere, they know me. And I pull up, come to the feet, I'm the best in the hood now. Hey, everybody know my name, hey. Every time when I go on stage, everybody know my name. Out of my car, all around me. Listen at my chica, she's in bumping on my Sunday. I know. I have a dream and I have a dream. In the purple open below him Mandela. Tunila Latinas and I'm in the special Amajita Malala, pull up in the past in the hood. Everybody knows us, every city in the past, every beach in the past now. And I try to make up and everybody know that the fuck with the folk. I know. I have a dream and I have a dream. In the purple open below him Mandela. I know. I have a dream and I have a dream. Everybody know that the fuck with the folk. I know. Para musica de la nafano. I know. Para musica de la nafano. Pull up, tryna pull up, tryna pull up, ain't tryna pull up, I know, para musica de la nafano. I know, para musica de la nafano. Pull up, tryna pull up, tryna pull up, ain't tryna pull up,